Assalamualaikum, bertemu kembali dan hari ini kita kongsi satu resep lagi. Saya pasti ramai antara penonton yang biasa buat dan makan benda ini kan. Rupa seakan-akan kue akok, tapi sebenarnya ini bukan kue akok ya. Ini adalah lempeng pisang kelapa yang saya beri nafas baru. Biasanya kita masak lempeng nih macam ini kan. Untuk kali ini kita akan masak dua size besar dan juga kita akan masak lempeng size kecil. Bahan utama kita semestinya pisang, tapi sebelum itu saya tidak akan sebut satu persatu jumlah bahan ini. Seperti biasa, penonton boleh merujuk resepi penuh di ruang deskripsi ya. Jenis pisang yang saya gunakan pisang berangan, disebabkan kecil saya gunakan jumlah yang agak banyak. Kemudian tepung gandum saya campurkan dengan tepung beras. Sukatannya nanti lihat di resepi penuh ya. Kemudian kelapa parut, minyak masak, dan seterusnya pisang yang sudah dikupas tadi kita lecek bersama dengan 1 sudu makan gula pasir. Lecek jangan terlalu hancur supaya masa makan nanti kita masih terasa buah pisangnya, tidaklah terasa tepung saja kan. Oke, kita lecekkan sehingga hancur. Seperti ini sudah memadai. Selepas ini kita akan masukkan tepung gandum yang sudah diayak gaul sebati dengan pisang yang kita sudah lecek tadi. Jadi cara saya buat lempeng pisang nih, selepas digaul sebati semua bahan-bahan, sebelum kita masak lempeng ini baru kita letakkan sedikit air untuk memudahkan kita mencurahkan adunan kita ke atas kuali nanti. Oke, kita masukkan kelapa parut dan kita gaul sebati lagi. Adunan setelah dimasukkan kelapa parut dan ini masih keras, kita perlu tambahkan air, tapi sebelum itu kita masukkan sedikit minyak dahulu. Minyak ini selain melembutkan adunan, membantu untuk supaya kita punya lempeng ini tidak mudah lekat nanti dalam kuali sewaktu memasak. Adunan kita semakin lembut setelah ditambahkan minyak dan masih perlu untuk dimasukkan sedikit air ya. Jadi jumlah air ini kita agak-agak saja, kira-kiranya adunan kita ini mudah dituang ataupun dicurah di atas kuali nanti. Untuk ekstra lebih terasa pisangnya, saya tambahkan sebiji pisang yang sudah dipotong kecil-kecil. Kita sekadar gaul begini, dan kalau perlu air kita boleh tambahkan lagi air adunan ini, dan kita rehatkan adunan ini sekejap sebelum kita masak ya. Setelah direhatkan selama lebih kurang 10 menit, adunan kita keadaannya seperti ini dan kita sedia untuk melempeng. Jom kita melempeng. Sediakan sedikit minyak masak untuk sapuan di kuali kita ya, dan saya gunakan daun pandan untuk sapu minyak atas kuali nanti. Oke, saya masak lempeng atas pan yang berlubang kecil-kecil ini dahulu. Seperti biasa sudah disapu dengan minyak, kemudian kita masak menggunakan api yang paling kecil. Untuk ketebalan terpulang, kalau suka tebal kita lebihkan, kalau suka nipis kurangkan adunannya. Tapi ini saya letakkan 1 sendok terus, lebih sedap dimakan lempeng yang agak tebal ya. Oke, ratakan dan kita tunggu sehingga masak. Tips masak lempeng supaya tidak hangus, kita tebalkan lempeng
sebaik saja keseluruhan tepi lempeng kita nih kering. Kita boleh terbalikan. Dan nampak cantik saja bahagian bawah lempeng kita. Jadi kalau masih basah di sekeliling kita punya lempeng nih, jangan terbalikkan dahulu, tunggu sekejap baru kita terbalikkan. Yang ni boleh diterbalikkan sudah. Tengok cantik, warnanya pun cantik dan tidak hangus. Okey, api kecil macam ni ya. Baru kita punya lempeng masaknya cantik, sebelah menyebelah, atas bawah tu akan cantiklah warnanya, tidak hangus, tidak hitam. Okey, lempeng kita sudah pun masak, kita keluarkan. Cantik kan? Tidaklah hangus. Okey, sekarang kita buat pula mama lempeng. Okey, bahagian bawah dia pun cantik, sama juga cara menggunakan apinya, biar yang kecil sahaja. Lempeng kita yang terakhir sudah pun masak, kita terbalikkan. Alhamdulillah kekal cantik warnanya. Jadi masak lempeng ni mudah-mudah susah, macam itulah. Kalau kita biasa masak, kita akan dapat lempeng yang cantik. Kalau kita jarang-jarang masak, biasalah untuk memulakan satu-satu masakan tu ada kalanya hangus, tidak cantik dan sebagainya. Tapi jangan putus asa, kena rajin, kena selalu masak supaya kita punya kemahiran ya. Walaupun masak lempeng ni benda yang mudah saja, tapi kita perlu juga menjaga penampilan masakan untuk keluarga kita. Oke, sekarang jom kita lihat hasil lempeng kita. Ini lempeng yang kecil, cantik, seakan-akan rupa kuih akok kan, dan rasanya pun sedap. Sedikit saja sentuhan untuk mengubah rupa lempeng kita jadi hidangan yang menarik. Dan ini lempeng asal legend kita. Kita boleh potong kecil juga seperti ini. Untuk rasa yang lebih baik, sekiranya penonton ingin mencuba membuat lempeng nanti, lebihkan pisangnya dan juga kelapa parutnya, rasanya akan lebih sedap lagi. Jadi sekian sahaja untuk kali ini. InsyaAllah kita jumpa lagi di kesempatan akan datang. Sehingga kita bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.